Bon dia, bon dia! Bon dia pa tudu mundu! Bon dia pa tudu feiu, pa tudu bunitu. Bon dia pa tudu bunita, bon dia pa tudu feias. Ah, primeramenti, sta N aviza un kuza. Ker dexa-m sabe Kabu Verdi, kualker di nhos bloggers ki ta poi vídiu na youtube, so nhos panha es vídiu li ki nhos ba poi na youtube pa nhos ganha ku el, N sa ta riporta nhos. Más un bês N ta ripiti, kualker blogger, kualker di nhos, dexa-m sabe Kabu Verdi, kualker di nhos pájina, ok, ki gosta di panha nhas vídiu di polémika, i kel-li é ka polémika pa mi, kel-li é asuntu sériu, má nho nhos ta kuza poi nhos sema vídiu di tipu ta txoma más atenson, algen ta gosta di odja. Si nhos panha es vídiu ki nhos ba poi na kanal di YouTube, N sa ta riporta nhos di Facebook, la na YouTube N ta riporta, N ta manda vídiu, N ta prova ma vídiu é di meu, nhos ta resebe un strike, ka nhos ta blokiadu pa ka panha nha vídiu pa poi na kanal di YouTube. Ok, ten un algen ki ten permison pa panha nha vídiu pamodi el ta pidi-m i ate ontonti N riporta se vídiu sen sabe ma el pamodi el ba poi vídiu na otu pájina di YouTube N ka sabia ma éra el nton N kaba pa riporta N ben da kónta ma el N bai nu manda email pa YouTube YouTube tra nton pa fika den dretu ok. Vida Djodjinho dja djunta dinheru N sa so na djunta manenti Djodjinho N sa trabadju buska vida Pa N djunta dinheru pa mi N kunpra un kamisa vida pato Ok Kel é maki ta mesmu sériu Oh no DJ Nton dja avizu pa kes gentis ki kes bloggers ki ta panha nha video pa poi na youtube pa ka poi pamodi si poi nhos sa ta panha mou N sa ta riporta nhos sa ta resebe strike ka nhos fazi kela Agora xa mi entra na asuntu ki traze so un algen ki pode panha dja sabe kenha ora ki odja el pode panha el dja sabe kenha nos nos nu ka ten problema pa el senpri el pidi-m agora N sa ben fala Mone Mone Malice Mone Mone un beju ba deta bu diskansa minina N sen fala sobri asuntu di tranka fulha ku ku se ex manager whatever ki nu kre txoma Dave primeramenti ka nhos fla Jason ba buska bida dexa atrevimentu na redi sosial pamodi xa respondi nhos kila antis nhos ben papia ami N ten vida ala na N ta buska trabadju komu enkuantu N sta na trabadju nu ta ben fofoka un poku sobri ses vida pamodi ki algen ta ben fofoka na ses vida pamodi es ta ben na redi sosial es ta ben expoi ses vida mas ali tene dos pontu ki N kre dexa Dave Ex manager di Tranka Fulha, Tranka Fulha, obi dretu. Kantu N odja video N kumesa xinti pena pa bo i N ta splika pamodi. Ma si keli é marketing, nhos obi dretu minis, nhos obi dretu, Tranka Fulha ku Dave, si keli é marketing, nhos tudu dos é pilotas di besta. I Tranka Fulha, si keli é marketing, abo é mas besta di ki Dave. I si nhos mudjer, si bu mudjer tranka fulha sta di akordu ku kel-li, bu ta é klaru ma e ka tene menti dretu. Ma N kre splika kel parti la, poi N ka kre pa mudjer di tranka, mudjer di tranka so é kel vídiu li nada kontra bo pesoalmenti, pa fika ben klaru. Si kel-li é marketing, N ta spera ma bu ka ten nada aver ku el. Nton, si bu ka ten nada aver ku el, abo, mi ku bo, na boa. Nha nha opinion pa bo ka ta konta. Mas, pamodi si kel-li é marketing, Minis, kel-li ki ta fladu óra ki amerikanus bende ses alma. Óra ki bu ta oia amerikanus ta fla dja bende se alma pa pa dimóniu. Kel-li ki é bende alma na stilu di kabuverdianus. Pamodi? Xa-m pâpia si for marketing, dipôs N ta ben pâpia si ka for marketing. Si kel-li é marketing, Tranka Fulha ku Dave é 2 pilotas di besta, mas Tranka Fulha ta resebe mas besta di ki Dave, pamodi el e panha se mudjer, se vida, se fidju e ben expoi na redi sosial. I dipos, se ka for marketing ki kuza é verdadi ki sa ta pasa, Dave ten kes 100 x di besta, pamodi sinseramenti, nton xa-m papia si for marketing. Si for marketing, Tranka Fulha, si for marketing. Modi ki bo é kapás di expõe bu mudjer di kel manera la? I si for marketing, nha broda, si kre bu mudjer permiti-bu, fla-u sin, bu pode faze kel-la, ka bu faze. Algen ka ta bende alma. Pamodi, odja li, pur izénplu, abo mi ku bo, bo bu sabe, bu ten opinion sobri mi, mi N ten opinion sobri bo. Ami pur izénplu, sénpri N da-u nha opinion, kuzê ki N ta atxa di bu múzika, kel-li, kel-la. Até na komésu, pa bu midjora txeu, bu faze múzika dretu, N dexa-u pa la. N da nha opinion, bu ka kurti, bu toma-m kómu inimigu. Até N da-u bon konsedjus, na nha opinion, N fla, Tranka fulha, kel vida li é vida di momentu. Un MC é vida di momentu. Spesialmenti bo, sin, dipôs bu ben faze múzika más midjór, má bo bu ka evolui pa bu kunpanha di manera ki tene un monton di artista i dipôs pa ser un artista versátil. Bo é ka é, infilismenti. Má sin, bu faze bon trabadjus, otu algen kurti, otu algen ka kurti, i kel-li é normal. Má nunka bu konsigi intende kel óra ki pesoas spresa sobri kel-la. Má N ta intende-u, é normal. Panha fama di un dia pa noti, ka sabe lida ku kel-la na bo. Nton N da-u nha opinion. Un di kes opinion ki N da-u un monton di anu atras, N fla, Tranka fulha, apruveta, guarda dinheru, invisti. Ya, pamodi ki N da-u nha opinion? Kuza na redi sosial públiku é normal. Abo é un figura públiku. Anhos nhos krê opinion sô óra ki kuza é ya, Jailson. Obrigadu pa apoia-m. Abo é bon rapás. Bu sa intende? Nen ka si ki ta trabadja. Abo óra ki bo é figura públika, ten momentu públiku, ten momentu ki pesoas ta abrasa-u, ten momentu ki pesoas ka ta abrasa-u. Bu sa intende? Nton, kel-la dja sta poi. Mi N ka ten nada kóntra bo. Mi di fundu korason, tudu, tudu ténpu N dizeja-u tudu di bon na vida. Má si bu faze múzika ki ka kurti N da opinion, bu faze múzika ki N kurti N dexa-u pa la, bu faze bu vida. Agóra, tranka, si for marketing, kel-li, kel konbérsu ki N ta da-u di bésta li, si for marketing, abo é pilota di bésta. Mas, N ta spera i N sta 75 pur sentu N ta kridita ma é ka marketing, pamodi, un, N ta splika, abo Manera ki N ta odja-u óra ki asuntu ten aver ku bu mudjer, poi akridita, mi N ta rapara. Manera ki N ta odja-u ta lida ku bu mudjer ô óra ki un kuzas kontise, mo ku ta sta inbaxu. Abo própi é di kes algen tranka ki N ka sta li pa N dizeja-u mal. Oji N ka sta li pa N dizeja-u mal. Sô si for mal ki ten ki N sta xatiadu ku bo. Mas oji N sta li. Abo é di kes algen. Ki mi nota, ora ki kuza ka sta dretu na bu relason, bu ta bai mutu enbaxu dimás i txeu bês bu fika preokupadu te ku bo. Kualker momentu, kualker algen ki bai pa tras, ki odja ora ki asuntu ten aver ku bu mudjer, ta odja ma bu é kes kel algen ki ten menti forti, ki si talvês si bu. Ami bu da-m vibe, xa-m fla un kuza, bu da-m vibe ma bu é di kes tipu di ómi ki. Si bu mudjer ki bo é dodu nel dana ku bo ku ka sa ta aguenta, bu pode te ka faze-l mal pa bu ten un parti ki ta parse un algen umildi i fixi, mas bu pode te dizanima, bu pode te kai na un na dipreson. I kel-li é sigindu tudu bus konportamentu. Un kualker algen ki kre ser sinseru li sinsin, ki sigi tudu bu konportamentu ora ki bu ten un prubléma bo ku bu mudjer, ta odja ma bo é fraku na na kel asuntu la. I ate txiga un pontu ki mi N odja ma é ka pamodi ma omi ma midjor ki mudjer, nada disu, ami N ka ta kridita na kel-la. Mas Like, N ka odja-u kel firmeza di omi na, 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 na lida ku kes asuntu la. Nton, tanbe, pur isu ki N sta un poku más pa ladu mi é ka marketing, pamodi N ka ta kridita ma bo bu ta konsigi ten koraji di panha bu mudjer pa bu faze marketing ku el. Poi N ta kridita ma el é di kes ki ta da-u bafatada sen pensa dos bes, ki é ka koretu. Sa intende? Ki é ka koretu. Agora, si for marketing pa bu expõe bu pessoa, bu vida pessoal, pa bu expõe bu mãe di fidju, si kel é pior mudjer di mundu ki ten, nhos ka sa ta ka sta da dretu, si el fazeu mal, bu ten direitu sin di difendi bu kabesa, fala del si bu kizer. Mas nha genti, ami N ka odja nun polémika ki txiga redi sosial ki ta lebau a faze kela. I N ta intendi ma talvez ma kel fama ka sta sima antis kontonti, é normal, odja odja otus artista, odja Gil, ti inda gostadu del, ma obviamenti Kel kel fama, kel fans ki Gil ten, dja dividi ku otus, pamodi muzika ta ba ta evolui, novu artistas ta ben. Nton, N ka ta kridita nen ma bu mudjer, ma bu mudjer, bu mai di fidju ta permitiu kela. Nton, nu tra kel parti di di kridita ma talvez ma podi ser marketing i N ta spera, mos, si for marketing bu bendi bu alma, abo mos, pensa na bu fidju, kuzas ki ki devi ben fla, pamodi si for marketing é tudu kombinadu. É ridículo. Agora, nu tra parti ki, digamos ki ta vende ka marketing. Dave, mos abo é mas pior ki begera. Si ka for marketing ki wa ta fazi kes kuza li ku tranka fulha, begera. Mo, begera ku é prigu igual. Alvez nu ka tra se valor pamodi nos di kauverdianu nos é kabesa rixu ku begera nu ta atxa ma begera é ka prigu, ma begera é prigu, spesialmenti si es djunta na bo. Dave, abo é disgrasiadu, Dave. Xa-m fla-u, ami senpri ka ta kurtiba mi pamodi N da opinion sobri artista, bu artista, Bu toman komu pesoal, memu ku binha u ben bu fazi live ku mi, poi rapaz ki trazeu, mas si for ke ka marketing Dave, abo ka ten korason, mos abo é un bon pilota di besta, se ka marketing ki bu ben, pamodi Dave, dja bo, oli keli ta ta leban pa tras, pamodi abo si mi npapia di bu artista, nda opinion sobri se muzika, bu fika ku fastiu di mi, ku odiu di mi, mo kela mostran. Memu ki ki N ka da di akordu ku fika xatiadu ku mi, N fla, Pora, kel é nice, bu se, bo bu ten bu artista, gosi di un algen sa trata bu artista mariadu, sa da opinion, ya, bu ta sta na ladu di bu artista. Nton, memu ki mi tanbe N ka kurti pa N atxa ma na nha opinion, ma mi N ta ruspeta-u di fatu ki N ta odja-u ta sakedu pa di bo. Nton, fika grabadu di mi ka kurti-m. Poi mi un fla algen mo ka kurti, mo ka ta, mo ka gosta di mi. Nton mi kila ku N ta intendeu, poi N ka sabe N ser un siniku, spera pa bu kurtin si mi fala di bu artista. Mas o mesmu tempu, gosi li N ta pensa, Dave, mo ki bu é kapas, mo ki bu é kapas di un algen ki nhos trabadja djuntu. Dave, si kre bu ka ganha nun dinheru ku el. Si kre bu ka ganha un sentavu ku el, mo ku ta ben xpoi se vida si na se momentu mas baxu? Rapazinhu txiga na bo i bo bu konxe tranka fulha 10 milhon di ves mas ki mi. Bu ta klaru ma tranka fulha mi é un algen mo ki N ta fla-u é fraku, é ka kes omi ki ten un mentalidadi firmi pa lida ku sertu kuzas. I kel-li un kualker algen ki konxe tranka fulha ben pertu ki sabe ta fla nhos minis. I si nhos sigi tranka fulha bu ta klaru ora ki kuzas ka sta di se manera. Pur izénplu, kuzas pesoal é ka sima mi. Pur izénplu, sta li, N ka ta spresa di kel manera li dándu opinion. Mi ta da nha opinion, dipôs mi ta bai na nha vida. Ka simé? Ale li, mi sta ba ganha dinheru, N sta ta da opinion sobri kel-li. Klaru, kuza públiku nos tudu ten direitu. Mas mi N odja ma bu ta é klaru ma tranka fulha ma é un algen ki ta meste un algen pa da-l mural. Nton, si tranka fulha dja bai, dja partilha ku bo se vida pesoal, momentu más difísil, más tristi, konplikadu, sabendu ki txeu ómi sta ta mata mudjer, sabendu ki txeu bês Algen ta kaba pa mata kabésa pamodi ta kai na un dipreson. P'e ben p'e partilha ku bo un kuza tãu privadu di kel-la, di se momentu difísil, p'o ben trai-l pamodi nhos ka sta trabadja djuntu más. Ami N odjaba bu publikason, ate N pergunta, é pa tranka fulha? Má ingratidon kantu bu papia, tirandu kel se pa tranka fulha, sin, mundu é ingratu sin, i é lamentável sin, má na kazu di tranka fulha, sinseramenti, bu ka ten komu, man. Bu ka ten komu, si kre bu ka ganhaba nun dinheru ku el. Pamodi bo suben ki bu en trabadja ku tranka fulha, é pamodi dja bu odja algu nel. I David, N ten ki ta dau bu kreditu. Abo é un rapaz menu, bo é sumuladu, abo é ketu, bu, bu, bon, bu ta da pa ketu, ma bo é rei di intilijenti ki sta la. Bo ka mininu nosenti ki sta la. I bo bu ka pega tranka fulha pa nhos ben faze muzika pa bu faze-l favor. David, abo bu pega tranka fulha pa bu ben ganha dinheru. Si bu ka odjaba nada di kume la, bu ka sa ben txigaba na tranka fulha. É ka pamodi N ka ta atxa ma ten un korason di djuda un algen, da algen un mural. Má bu ka sabe-m, gastaba dinheru ki bu gasta na tranka fulha, ténpu ki bu gasta na tranka fulha, dexa bu família, bai pa Europa, ben pa Mérka. Ok? Kel-la si for ke ka marketing, bu konporta mal i ningen ka debe kunfia na bo. Pur isu ki N ta fla pesoa, pesoa, mi ka ten un algen, ka ten un algen ki ta ben ta fla, é ka poi ma N ka ta era, ka ten un algen ki ta fla, mi ku Jailson nu foi amigus, Jailson bai ba fala tudu mundu kuza di mi. Ami ten algen ki dja fadja-m gravi, ki 100% el ki sta eradu. Má nhos sabe, minis, ami nhos sta na redi sosial, má kuzê ki N ta fla? Ok, dja fadja-m, N ka kurti, éra pa pa N daba, pa N daba algen ka ta djuda algen, pa nu daba un bon brigera, má ku ideia pa N ba da-l na kulpa kuzê ki el faze. Má bu sabe un kuza? N fla li, nu ka sta fixi más, dja fadja-m, mas ami N tinha amor pa el, N tinha amizadi pa el. Nton bu sabe un kuza? N ta dexa pa la. Pa gosi li, dipôs di tudu kuza ki a pasa entri bo ku tranka fulha, pamodi gosi li, si for ki é ka marketing, N sa fala si for ki é ka marketing, bu sta xatiadu ma algen é ingratu, kel-li kel-la. Kuzê, bu kre pa tranka fulha ba lenbe-u kadera? Bu ka kre pa tranka fulha i no toma un otu kaminhu? Si, ok, talvês si na Kau Verdi es staba dretu, es sa ta ganha, bu sa ta ganha, é ka sa ta xinti vibe di Kau Verdi más. É kre ba Europa, poi nu ka sabe ki dia ki kuzas ta maria-l. Odja pur izénplu na múzika, múzika ka sa ta da-l simanti, múzika kuazi ka sa ta da-l poku. Mo ke ta kume é kuzê? Dja ranja si algen ker é pa dukumentu ker nau. Até purke N ta kridita, N ka ta nen dúvida ma e gosta di se minina. Mi N ka ta kridita ma ten nada a ver ku kel-la. Ago algen pode kansa ago, komu dja sta na relason, e fla, Xa-m apruveta N toma dukumentu N na ku el. Ma mi N ka ta kridita, N ka ta nen odja kel-la. Até purke Tranka Fulha ten un minina bunita, e ten un se fidju bunitu, Deus ta djuda-s. Mas. Kuza ki bo debe sa ta faze tranka fulha gosi li ta mostra ma bo é un traidor. Pamodi, primeramenti, primeru algen ki kumesa é bo. Rapazinhu, ya, ka foi un favor. Nhos trabadja di djuntu, nhos djuda kunpanheru, nhos ganha dinheru. Sta bon, parabens. Abo é un un gaju vizionáriu, abo é un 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 algen, un investor, bu invisti na el. Dja bu ganha bu pon, dja ganha se pon. Dja txiga momentu, e kre bua, xa-l bua, xa-l ba faze se vida, pa ke bu sa ben da-l atrazu? I dipôs. Po panha tudu kes kunfiansa ki rapazinhu tive na bo. Rapazinhu kunfia na bo na se momentu más iskuru, na npriga ba mata kabesa. Po ben panha, po ben expoi na redi sosial i N ta torna ripiti, poi si for kel marketing li, nhos é dos pilotas di bestonas, burros do caralho. Pamodi mo ki algen é kapaz? Minis, ami N ten nhas prublema pesoal, ami N ka sai pa. Dipos nhos ta ben fucking fla pa algen ka fala na nhos vida na redi sosial. Fidjas da pora! Nhos ta ben panha nhos merda vida de, you know, vida pesoal, nhos ta ben expoi di kel manera la na redi sosial. Karalhus pa! Karalhus! I Dave, abo imajina, ok, digamu ki se minina sa ta pol kornu, é ka koretu. Dal konselhu, dal konselhu pa e larga diabu, pa e sai di relason, pa e ka fika ku el. Tudu kela bu podi flal. Ma na privadu pa entri bo ku el dja kunfia na bo bu kre ser sinseru ku bu opinion. Ma po ben po ba panha po txoma mos po papia ku mos o pa mos txomau po xinta po fla ma mina ta pol konu se ba dentu kaza se ka marketing keli n ata fla se ka marketing pa n ka kre pa es ben uza keli kontra mi oja isu keli kela ma nho nhos poi kuza nu da nos opinion i nho nhos ka fla mi marketing ma mi n ka ta kita mi marketing ma si for marketing Nhos é dos pilotas di fucking bestas man. Eu sinceramente nka ta Homi si alguém nha amigo fazem kela si traindo mi por isso ki nta toma grande cuidado ku fucking amigos man. Ami ntem amigo ki nta agradeci Deus porra. Um di kes nhas midjor amigo, um di nha midjor, nha midjor amigo propi é di louco man. É di louco, nha midjor amigo, nka tem outro si pa nfla. Na stranho si. Dipos tem filha. Nha midjor amigu sima ta fla nhos pesoal é di loku é un algen ki N ta fala ku el tudu kuza ki N kre dja N sai ma N pode kunfia ya dipos N ten munti konhisidu N ten algen ki nos é broda ki kanpion sin ma nha midjor amigu é di loku pamodi pur isu ki txeu di nhos ta fika na merda prublema tudu ora en termu di kuza fladu fla pa li fladu fla pa la ami nhos pode fla oja isu ta meti na asuntu ki odja na redi sosial un kuza ki kontisi kes la ma nhos ka ta txeu na kes paiaiá amigu fla-m kili konhisidu fla-m kili pa mi es poi. Você entende? Nton kel é grandi abureza. Mo mi ka ten dinheru, ka ten dinheru. Olha, nton nhos un izénplu, ala nha mai di fidju pri, N sa fala nha primeru mai di fidju, kel ki N da nha fidju ku po. Ka simé? Xa da nhos sô un izénplu. Ami di, ami ki é un algen di redi sosial, mésmu ki el e pode ten razon di txoma-m pulísia kantu ki N da nha fidju ku sintu, ami N pode ben xinta na redi sosial kel poku difeitu Ka si mexe, N pô-l asi, nu minimu, kel poku difeitu ki el ten, N pode xintaba na redi sosial, N falaba tudu kuza sobri el, mésmu ki N tinha kabésa kenti, raiba na nha manera. É ka si, pô. Óra ki N odja un algen ki nase na Kau Verdi, kriadu na Kau Verdi, dadu ku pó, bo midjór ku sima dagi na mininu, mésmu ku ka dagi sima ki N dagi, má djo dagi. Nton, ami go N ben dagi, bu txoma-m pulísia, N pode ben xinta N pâpia monti kuza. Má mésmu ki N ka sta kontenti ku bo, mésmu ki nu pode ka ten omésmu opinion, N ka sta ben da mundu kuza pa N pâpia mal di nha mai di fidju. N pode go, N pode nau. Tive algen di kunfiansa ki N papia ku el sin, mas N ka ten poi na redi sosial. I dipos, pamodi na fin di dia, a ki N ben faze un kuza, mi, mi ten monti kuza ki N podia fazeba kontra nha mai di fidju. Imajina un algen ki txoma pulisia pa pô-l na kadia pa N da nha, nos fidju na ku. Ken ki kustuma dagi na el? E ka dagi sima ki N dagi, ma dja dagi, ka simé? Dja faze otu kuza ki e ka debe faze, ka simé? Ma mi N ka sabe N da mundu kel-la. Pamodi na fin di dia mi N ta pensa na nha fidju. Kualker kuza ki mi N faze kóntra nha mai di fidju, mésmu ki se konportamentu na nha manera di odja ka sta korétu, kualker ason, kualker atitudi ki mi N toma, N sabe N afeta nha fidju ki mi N ta fla mi N ta ama. Ya, é ka sabi, pamodi kel mentalidadi di vinga ki mi é un algen asi. Má N ten ki ta pensa na nha fidju. Nha fidju ki mi N poi na mundu, nha fidju ki ka pidi ben mundu, nha fidju ki mi é responsável del. Nton mi N ka ta ben xinta pa mi N da mundu kuzas pa ben papia mal di nha mai di fidju, pamodi é ka nha mai di fidju ki N ata afeta. Númeru un afetadu la sin sin é nha própi fidju ki mi N ta ben ku mentalidadi ma N sa ben difende, ma N sa ben proteje i la sin sin na verdadi N sen proteje nha kabésa pa N fla sertus kuza. Pamodi ki N ta faze kel-la? Nton kel-li ta bai pa bo tranka, ta bai pa bo. Si for marketing, pamodi pa bu permiti Dave pa nhos fazi un kambalaxu di kela so pa nhos podi ben tenta poi publiku atenson, abo kela dja bu bendi bu alma pa dimoniu. Ma si ka for kela, tudu kuza ki N fala kontra bo N ta toma, ali si si bu ka ten nun kulpa. Si bu ka for, si ka for marketing, si ka for kombinadu, i Dave é un pilota di Palerma, i Dave ta mostra ma bo é un algen traidor, ma bo é ka un algen di kunfiansa. Abo é un bon sakana. Ya, bu ka meste kurti-m, mi N ka nporta. Ma ten ki ta fla verdadi. Mi N ka ten nada pesoal kontra bo, ma kel-li é un stupidez. Dja un é kel-li ta kóre un bês bai. Dja kóre na redi sosial. Ok? É lamentável. É lamentável. É ka tranka. Odja bu mudjer, Melis. Abo si kre nhos ka sa ta da. Diga bu mudjer sa pô kornu. Pora, bo si nhos ainda sa pô kornu. Xa da algun otu konsedju go kel se bo ka ta kurti di manera li. Abo mudjer sa pô kornu. Ya, dja bu papia ku un amigu nau. Larga-l. Ka ten dukumentu, ka ten nada. Bu sa intende? Ka bu meste fika djuntu ku el. Larga-l! Ba faze bu vida. Bu sa intende? Bu ka meste ben na kel paiaiá li txeu. Ivita, ivita, dexa di. Apesar ki si ka for mal ki bu ka ten kulpa, poi debe ki kumesa ku bota piada, ma bo tanbe u si ka for mal ki tanbe u debe uza un poku intelijensia kantu ke bota piada ku ben. Ma nha ta atxa stranhu propi tranka bo nen bu ka di kunfuzon po sa ta risponde debe memu kantu ke mensionau. Nen ka meste no, mi propi N fla, kel-li é tranka poi un di kes algen numeru un ki nu sabe ma e trabadja ku el é bo, ma mi fika un poku si ta tenta dibati si kel-la for bo. Minix, xa N apruveta na publisidadi li pamodi dja N oia ma nhos gosta di fofoka, ora ki N sa ta papia kuza sériu finhas da putas, nhos ka ta sta na nha na nha live di kel manera li. Imajina un fofoka sériu pra manhan, 7:43, ami sen txiga trabadju, 800 algen ta oia live. Nton xa N apruveta na N da publisidadi tanbe. Primeramenti ka nhos skese ma pregu pregu ku tranka, tranka no, infilismenti non tranka des gadu, pregu pregu ku. Ku panki sa ben merka ok já já e sa ben merka kel é un produson di tera tera ok dipos mininu nhos meste kunpra karu nhos ba vizita nha manu Tony Zarosel ki ta fika na 610 na Main Street dipos nu tene nha manu nu tene nha manu i Arthur di Pina ki é di Pina Credit Solution ki ta trabadja ku kreditu ta djudau midjora bu kreditu bu meste midjora kreditu na merka nhos é inportanti. Diskulpa-m, gósi nu apruveta nu da nos publisidadi propi, N ta da 3 algen oportunidadi pa entra pa da publisidadi pa ami ka ami N sa fofoka di grasa dipôs gentis sa pa nha vídiu ta pô na YouTube pelo menu N ta da un publisidadi pa pesoas ki merese 3 algen pa entra pa nu da publisidadi anti mi N termina live kuza ki N ta fla di tranka ku ku Dave pamodi es kuza li dja perde-m kabesa ma minis ami aki N ka papia ta txatua dja sta bon 3 algen pa entra ma 3 algen dretu 3 algen fixi ki ten un nogósiu N ka da publisidadi nhos entra la. Kenha más ki meste da publisidadi N ta skese. Nton dja N papia di Artur, dja N papia di Artur ki ta konpo kreditu, dja N papia di di Tony Zarosel ki ta bende karu, nha broda tanbe el ku se mudjer spetakular. Miguel, Minis, tanbe Sandy ki é mudjer di Tony Zarosel ta bende bidon xeiu na Kau Verdi ô na Mérka. Txon ai kenha más ki nu sa ta ben da publisidadi. Oh nha grandi mana, é simé, nu pruveita publisidadi, pora. Linguara, dja nu linguara na vida di Tranka, nu linguara na vida di Dave, ma es kria-nu motivu pa nu linguara na ses vida. Si es ka kria, es ta fikaba privadu. Anilsa, bon dia, mo ku sta nha amiga, di Saltu, na zona. Bon dia, mo ku sta. Anilsa kanpion, abo mo ki sta. Minis, un introduson rapidu di Anilsa pamodi é un minina ki N gosta txeu del, é un minina ki N ta oia mamá ta fala del, N ta xinti un imensu orgulhu del pamodi é un mininu ki luta dentu di Saltu Baxu. Poi, anos é tudu di Saltu, ma el é más baxu, ami é más pa riba. El luta kati-kati ku vida. Oji dja entra Europa, e sta dentu Fransa, dja leba se mininus, e ta trabadja, e ta luta ku vida, dja e ta djuda pesoas di se zona, dja e faze-l kantu bes di otus pesoas, i gosi, ami, obviamenti e sta na se trabadju, i gosi e sta na kuza di sestu na Fransa, dentu Paris. Oji é dia, oh, nha genti, apruvetandu, filis dia pa tudu mudjer du mundu, minis. Nton, minis, abo. Ka ta parse ma mi N ta obi-u ma é pa bu parse agu pesoa é mo ki nha amiga di zona é bunita la pamodi i mi nton Anisa N konxedu pa Anita faze sestu e sta na Paris nhos da-l fala é un algen justu minina ami ki N fala nhos di un algen si ku mural nhos akridita ma se fadja nhos nhos pode ben ter di mi ki mi N ta ba ter del si N ta fala nhos ku mural mi é un algen ki sen duvida nhos ta adora se trabadju pa é un algen spetakular un algen umildi un algen trabadjadera un algen izenplar Nton nhos meste fai sestu na Fransa, nhos dal fala. Lê se nomi la é Anilsa Moura, tanbe na Instagram nhos ba sigi se pagina di sestu di amizadi, é sestu di amizadi i di ni Mimo da ah, Ani. mimo di Ani. Nton nhos ba sigil na Instagram, ok? Minis, kela por agora ya sta bom? Ni, obrigadu, bo ka sa ta parsi ma N ta spera ma minis ta entra en kontatu ku bo, minis di Fransa spesifikamenti pa N sai ma nhos sta li, Portugal N sabi ma sta li. Obrigadu pa nhos ki sta sigi nos video. Abraço, nha amiga. Ok, Ok, fica fica dentro. dreto, pô, ami sta na prepara encomenda pa N Não, leva. está bom, parabéns. Já cá ta põe foto na comentário para não é mo que fica, minha amiga. Abraço, tchau. Ok, tá Tchau, tchau. ótimo. Meninas, mais dois alguém, Tchau. só quando tiver trabalho, faz três alguém, mais dois alguém para. Oh, minha compas tem festa, ele com um brother, lá na Portugal, que chama Amor um, Saline, de Salineiro para Mundo. Chamou de data ali, faz antes esquece. Chamou a data ali, de louco. Minis, Djiloco é midjor amigu du mundu minis I love Djiloco, nha manu, nha kumpadri, nha kompas ki N kre rei di txeu, gaju umildi tanbe ken ki konxe-l, pora, spetakular. Kompa, N ata djobe fotu di ma N ka sa ta atxa, diaxu un dia, odja N atxa. Minis, di Salineru pa mundu é Klo, é Djiloco ku Cleidir ki sa ta faze-l, é na Purtugal, edison numeru 1 na Purtugal, sábadu dia 22 di junhu, nhos obi. Sábadu, na Salineru, 22 di junhu 2024, nu tene edison di Salineru pa Mundu. Nu bai, nu bai divirti, nu pasa sabi. Nhos txoma nha manu Xikinhu Benfikista la pamodi? Minis, Ami N kre odja Xikinhu Benfikista pa ladu li. Minis undi Xikinhu Benfikista? Xikinhu Benfikista, nhos txoma-m el la da di Merka tanbe. Manu, kal ki é di Merka? Manu DJ Pedrito, fla-m la. Ah, gala dia 16 di marsu pa Merka. Minis Núria di Pina fla ma dia 16 di marsu ten gala li na Merka. Gala di kuzê? Filhas da puta, nhos kumesa ta dixi. Nhos staba na 800, nu ba 700 poi nho, nhos ka gosta kuza dretu. Nhos gosta so fofoka, bandidas ku bandidus di merda. Ma es ok. Ah, nu, dipôs gora ki N sai di intervalu di publisidadi, nhos ka ta obi kel otu kuza ki N ten pa fla. Minis, otu kuza, nu bai, nu bai. Minis, ami N ta faze live, mi N ka ta paga live. Mi kuza ki N papia dja sta. Ken ki ka kre ba ku. I kenha ki panha nha live ki a po na YouTube N sta riportau, juru pa nha vida, menus un rapaz ki dja kustuma pidi-m. Menus, oh, bon, ten Pungo MC ki pode po nha live na se YouTube, ten mas un rapazinhu ki di kauverdianu ki ta sta na da karta studa ki pode panha nha video. Kes otus gentis, so nhos poi N ba riporta nhos. N sta riporta. Onton ti riporta nha amigu propi sen sabi ma kanal é di sel, es tral video mi ki ba manda email pa tras mi kol, bon e txoman poi nunka nfazi kela e ben kuza. Ah kenha mas? Um ya kela bon ka debia fla kel palavra la. Minis nha manu Pedrito é um DJ, bon DJ, nha spiriensia, gaju humildi, gaju responsavel, ta fazi bon trabadju, bon presu. Minis di Merka nhos kre Un DJ pa nhos festa, nhos entra en kontatu ku nha manu Pedrito. Kenha mas? Oh, dja un nha amiga ki sta pa la. Minis, Pizza 24 ta fika na Rochester, na 301 na Adams Street. É un pizza shop, é un kriola ku un kriolu ki kunpra-l. É minis ki ben, ki luta ti ki ka ti kati, ti ki realiza ses sonhu i gosta mesa ta faze piteu sima arroz, kongada, sapatinha i karni galinha, kostela, di tudu la tanbe minis, djuntu ku pizza tudu kuza. Bolo aniversariu na Fransa di Maria, na pora bo kela tanbe nka ta konsia, di Maria di Lis. Minis, Naldinho Tavares fla, bolo aniversariu na Fransa, Fransa na undi? Abo Fransa é grandi, ko komplika vida, tempu sa poku. Bolo na Fransa minis, i nka sabi. Tô na ki zona, brother fla pa nhos entra Naldinho ki Tavares ki fla Dipôs nhos ta ba odja kenha ki ta faze bolo Ok José Pizza Tony Fã dja nu da Otu algen Kenha ki é más ki meste publicidade Antes nu sai di nu nu termina live Pô N sa txiga trabadju N sa ten buska dólar tanbe Pô nhos ka sa ta paga-m Porra Oh ten un brother di meu ki txoma-m pa N da-l publicidade Xa un é mo ki txoma Gosi N sinta txal Um Minis uh. Xa spera, xa N djobe, xa N djobe, xa N djobe. Ó minis, kel minina ki N ata buska tanbe ajuda pa el pa pa kuza di faze unha i i Gata Montrond ki ten un un salon la na na Norte Main Street na Brockton, a bera di Fire Department, sa ta ben djuda faze un kaxoti pa po kes kuza. Si nhos tene vernis, kualker kuza ki ten aver ku unha ki nhos kre faze doason, nhos da-m fala, nhos intrega la na kaza na Brockton pa nu ben poi na kaxoti djuntu ku el, ok? Ah, kenha más? Ok, dia Nelson Dias fla si, dia 13 di abril, grandi sore. Minis, ka nho papia na fransês, ka nhos pô palavra na fransês, mi N ka fransês, mi N ka ta intende fransês, Nelson Dias, bu sa ta konplika-m vida, disgrasiadu. Sore, dja N obi txeu, dja N sai ma é festa, ma ka bu poi kel palavra la. Minis, dia 13 di abril, grandi sore na Luxemburgo, i un festa bedju, mos fla mi lumi lumi, N ta krita ma é festa bedju. Kenha mas? Ok, Duque de Oliveira fla, Gemis Eventos, Deus do céu. Mo, nhos traduzi na kriolu. Setembro 3 de 2024 na Luxemburgo. Nem ka sa lê kel otu pa N ka ta konsigi. Minis, nha amiga ta trabadja na kuza di kosmétiku ku perfumu, produtus di laba panela, fornu i tanbe produtu di laba tutuxa. Minis, pa N fla nhos un kuza, Kel-li é ku tudu ruspetu, N ka debia. Minis, nton kel-li é nha amiga Dulce Vieira. Minis, la na Seli ki ta fika na Norte Main Street, minis, Seli ta bende tudu kuza di tutuxa, ok? Di laba tutuxa pa mi, mudjeris, nhos sai ma ijeni, spesialmenti, tudu, na tudu é inportanti, spesialmenti na nhos mudjer tanbe. Minis, nhos ka kre pa omi ba kore nhos mo na tutuxa pa dispista, pa bai na naris pa xinti kel txeru fedi. Minis, Seli, la di Belísima, ten un produtu ku ta laba, xa-m fla, Nhos diskulpa-m di kel palavron li ki nhos ta laba pitada ku el. É un produtu, ami nha membra ta uza-l te mi N ta laba pa nha obu fika fresku. Moda onti N korta penteju, N sta fresku, mininu, N ka ta mostra. Minis, dja isu é dodu. Minis, N ka dodu nau. Ami si ki nhos ta odja, minis. Ken ki konxe-m ta fla nhos. Ami, ora ki N sa ta papia ku. No, nu ten ki ten mural, man. Nu sa intende? É kaba mi ki N papia si dipôs N sa ben trabadja, N sa ganha dinheru. N ten un bon piteu ki menba dja N faze ki men ku el trabadju, má kel-li go é fundu di nha korason. Dja N dura ki N krê papiá kel kuza li, xa N apruveta. Minis, nhos txoma-m sériu di belísima. Minis, xa N fla nhos un kuza. Xa N papia más sériu pa nhos ka toma kómu ofénsa. N sabe ma txeu di nhos ka ka sabe, má minis, odja, alvês bu pode atxa ma djo laba bu tutuxa ma sa txera sábi. É ómis tanbê, má xa N fala ku mudjer. Minis, é inportanti ten produtu ku ta laba tutuxa, ku ta laba pitada ku el, ok? Nhos laba nhos pitada dretu. Bu ka meste ser más bunita, más boa, má un bon tutuxa linpu ki óra ki bu namoradu bai, el ta mete del. Minis, kel-li é pa maior di 18 anu. Xa spera ken ki tene mininu nes, nes parti di live li pa tra. N tra nhos 10 sigundu. Un, dos, três, kuatu, sinku, seis, seti, oitu, novi, 10. Nton, minis, é o siginti, pur favor, Nhos laba nhos pitada sima ki debe ser, ok? Nos omi tanbe, rapas, spesialmenti nhos ki ka gosta tra penteju, nhos ta atxa ma penteju, ma si nhos tra ma nhos ka ta teza o ma ta faze-u ser menus omi. Xa N papia ku nhos rapas, nhos dexa bestaria. Nun mudjer ka kre ba po boka na obu pa txau ku matu penteju. Ya, di vez en kuandu, ami pur izemplu, di vez en kuandu, mora onti ki N tra N tinha el un matinhu la ki ia kriaba tanbe pamodi prigi, ka prigisa, bu ta intende? Mas ami nha penteju senpri N gosta tra pa sta fresku. Apezar ki na tenpu friu, si N dexa-l, N ten un justifikason pa el, sta mutu friu, katxu ata fria, obu ta murutxa. Ma pora rapaz, aki nhos a ganha pika so farelu pa nhos ba faze seksu o pa nhos mo ki nhos mudjer ta xinti gana di da nhos un un bon un bon izersisu fiziku la di baxu. Laba rapaz, nhos laba kuza. Ami go N ta agradese menbra poi Menbra kunpra un produtu la na Belíssima, amor, Belíssima foi foi un di kes midjor kuza ki kontisi dentu Brockton. Belíssima ta dau te kuza ki bu ka meste po konu sirvisu Dominus. Mi Belíssima la na Seli, la na Belmont, na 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 Mexui tene soluson. Minis ki tene pitara, minis ki sta ba, minis kel li go nhos ta diskulpan di palavra, tudu algen grandi ki ata obi kel video la, ma pitara pitara, ok? Ô pa N fla rabadidja. Minis ki tene rabadidja xuxu, é pamodi nhos ki kre. Modi ki nhos ta fika ta ta bisti bazofa ku bolsa di Louis Vuitton, ku kel-li kel-la, nhos ta txera sabi na parti di frenti, ma omi ta ka deta ku ku nhos, ta kore nhos mo na tutuxa, bu sa intende, dipos ta sai kel uma txeru fedi. Minis, panha kel produtu, bai na banheru, poi na tutuxa, meti dedu bu laba. Ten produtu. Dipôs ten un bodja ki bu ta intxi agu nel, ki ten un kabésa mó tubu, ka poi kel ki ta, nau, bu ta baza, bu ta trintxi agu na tutuxa pa kuza sai. Bu sai, Nené, nhos ten ki ta tene tutuxa na nota ki óra ki bu namoradu kai na bo, el ta pensa ma é paraízu ki el sta nel. El el ta xinti sábi, bo bu ta xinti sábi, é un maravilha, bu sa intende? Má si nhos ka laba kel tutuxa, produtu ten na sedi. Má si el ten un monti produtu di kel-la, óra ki asuntu é tutuxa, é pa ómi, spesialmenti pa mudjer. Ok nhos da xpirienti rapaz ta mexe na nhos konselho korta penteio ka ta faze ami inda onti nkorta penteio xa nfla nhos um produto o sede di belíssima é ka mandan ke axá pamodi kel publicidade li gon ata fazel sério e minis kel é assunto sério seli po pagan pa kel publicidade pois sinon nta graba sinon mi ku bo dja sta nu ka ten amizade mas es kuza li gosi é nogócio nogócio. Pamodi es publisidadi ki N ta da-u li go bali pena. I mininu ka sta fla pa e oferese pa gana-u. Kel-li mi ka ta fla ma dja N kobra-l sen ke ke oferese-m. Mininu, xa N fla nhos un kuza. Modi ki bo, rapaz, kel-li é go nhos tanbe pa nhos nu sta ma. Ami un bes N ta obi ta fladu ma omi ki korta pene. Un bes, xa N pô-l asi. Un bes bu tene gana pa bu ka kria kabelu baxu brasu pa odja kel lan di penteju pamodi mi é kel-la ki ta faze odja da omi. Sto mintira, minis, kabelu é un di kes kuza más xuxu ki ten, spesialmenti dentu di katxu. Abo ku dos perna, spesialmenti alguns, kel-li N ka, N ka kre dispreza, kel-li é ka disprezu, N ata ser sinplimenti ser onestu. Algun di nos ki é un fortinhu, ka sima é ki é gordu, ô kes algen ki ten katxu pegadu sima korpu di salamita. Pora, ka ta da-u vergonha fika ku matu penteju, bu ta pensa, otu penteju bedju. N ka, N ka meste fla nhos mo ki algun badius ten kabelu bedju. Nhos imajina kabelu na kabesa, mora Jailson di Sinzeu. Kabelu na kabesa bedju, nhos ta imajina penteju. Dipos go, bu kre pa bu mudjer, otu ta ben kexa, oh mi nha mudjer ka ta faze izersisiu la na la na beisimentu. Mo ki bu mudjer ta xinti gana di faze un izersisiu la na beisimentu si bo bu tene penteju ta pensadu paia tosa. Ken ki ia kusuma munda paia tosa na Kabu Verdi sai kuze ki nha ta fala del. Abo ten ki ta tene tuxa. N ta intende ma di vez en kuandu, moda mi dja mi trabadju, N ata mi subi na skada, N ta dixi, i you know, Kuza di material di trabadju ta baza na mi, ya, bu ta xuxa, mi kela sai, nos tudu nu ta xuxa. Ma pora, nhos tra penteju pelo menu. Mora rapas, na tenpu di uma kalor, bu ten rapasis uma bazofu, rapas bunitu ku uma korti, mora rapas di barba na nota, barba ben lampa, labadu, mas ta ka duspi, bu ta pensa me, pamodi uma matu penteju, kabelu bedju, pora, nhos dexa porka vergonha. Nhos laba katxu dretu, numeru 1. Seli Belíssima tene produtu. Numeru 2, nhos fucking tra penteio. Ok, bu ka kre po lamina. Minis, ami N ta tra penteio so ku lamina. N ta xutu, xutu, xutu. Dipos N ta xinti ke kuza ta kria. Aves é un munti trabadju, é pa xinta pa. Minis, no nu ten kabelu tudu kau. N ta sota nha penteio, é pa xinta dentu banhera la. Banhera ta fronta ku mi. Ma minis. Membra, hee, Minina, membra ranja un produtu la na Belíssima, nhos txeka li, a ki N entra na kaza banhu, primeru kuza N ta loka porta pa la na nha kaza es ten mania, nu ta xinti avontadi ku kunpanheru, bu ta sta na kaza banhu, menus ki é ma fémia más pikinoti, ki el é más idukadu, el ta konku tanbe, nu ta splika pa bu, nu ten un mininu pikinoti, nu ta iduka mo ki ta konporta, bu é asuntu di omi, mi nha irmana E ka poi N sa fla li, tudu algen ki konxe sabe. Mi na Antóni sa ta ten konbersa ku el, poi mi N ta papia ku nha mana klaru, ma N ta da-l konsedju kel-li kel-la. N fla Nísia, kel-li kel-la, ku ta bisti na kuartu, ku sta na kaza banhu, kel-li kel-la. Nton, komu mi N sa ta ba poi kel produtu, onti N entra na kaza banhu noti, tudu algen dja ka detaba kuazi. N loka nha porta, N poi kel produtu, N korta nha lan. Minis, é un produtu ku ta panha, bu ta poi na mo si, e, e ta bende la na Belíssima. Ok? Otu kau tanbe ten sinhos ka kre bai belíssima. Bu ta panha kel produtu é branku, bu ta sorra di na katxu obu, pega so kabesa di obu pe ka da na el, poi bo kabelu ta kriau ti ki ponta di katxu di obu. Baza-l produtu tudu kau, ok? Mininu ka sta dodon, ka ta fuma, ka ta bebe. Baza-l produtu tudu kau, prrr. Baza-l produtu tudu kau na nota, bu dexa la un 10, 15 minotu ki ta fladu, ma mi ta dexa la 20, 25 minotu. Minha, dipos, ora ku ben, é so bu panha e ten un sponja ki ta ben djuntu ku el, ki ta ben pregadu nel, ma mi kel sponja dizaparese, N ka sai kuzê ki N ta spera es ka la losa ku el, mintira, é un sponja pikinotinhu, ma dja dizaparese, N atxa un otu kuza la di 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 membra ki dja N era N ka poi pa tras, bon, N skese, N atxa un otu kuza la, N ka sai kuzê ki el ta uza pa el, ma é sima sponja, N panha-l, kantu ki N entra dentu di agu, minis, é so si. N fika N ta rabola skova tudu kau, bo é penteju ta baza na txon, bu ta pensa kenha ki sa ta kore. N ba deta uma fresku, ala-m ku katxu di obu li, uma fresku na nota, ok? Nton, nhos dexa di nhos, nhos un poku di jéniu, bu sa intende? Un poku di jéniu, rapaz. Pamodi bu ta atxa rapaz ta kexa, yo, minha membra nunka da un kuza. Mo akridita ma bu membra dispistadu, N ka ta fla ma di vez en kuandu, pamodi alvês ten Ten txeru purki bu pode ka xinti ma ki algen ta xinti. N ka sa fla ma di vez en kuandu ka ta ten un eru. Ma rapaz, pora, produtu di gra, di grasa no, baratu. Ok? Baratu. Nhos laba katxu di obu. Ningen ka. Imajina bu mudjer ta ben sa-dau kel hum pa li pa la, hum nha bebi. Imajina, bu mudjer ta kaba dau so un folgu la na, la na piskos. Ta dipende, kada, ta fladu ma kada algen ta reaji diferenti. Ma un beju, un folginhu na piskos, na bariga, na ladu, pai, kada algen ten di sel, bu se ne? Na oredja, imajina ki txiga la na titiu go. La na titiu kel kel uma folgu, ku uma mural, abo bu ta da uma papai ta labanta, dipos bu mudjer ta xinti kel txerinhu, o ta kore mo ta xinti kel farelu, o o simplimenti el ta kre da un kuza jeral, Bon, menus ku kela go nau. Asi nhos sa ta kuza, kela kada ken ku se desejo, ami nau. Ma anyways, ta keda un kuza jeral na titiu kanpion si pa nhos faze kel love anti nhos da un kuza si, dipos a ke ta da ku bo, a ke ta da ku kel uma kabelu ta pensa ma é guia ke sta la. Pora, ka tra nhos burgonha rapaz. Ka kel. Ka ka ta poi nhos É mintira rapaz Mi entra pentei un monton di bes Bu ka ta perde tezon Nada, nada disso Nada disso Su perde tezon ora ki idadi kriou Mi nka sa nen si kela ta existe Bu sa intende O nka sa nen nka sa na ki idadi Nton nhos korta penteio rapaz Ok ka so mudjer pa nu atxa ma ah mudjer ten ki ta ta penteio Kel mentalidadi la dja kaba ok Dja kaba, ka ten kel mentalidadi la. Nton, mora kes badiu. Mi sai ma txeu badius nhas manus, ó ki N fla badiu, é, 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 mi é di Vila Santiagu. Txeu badius ka gosta tra penti. Ta atxa ma ta, you know, ma kila ki ta faze-l ser, ser omi. Nau, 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 nau. Nton, minis, nhos bai la na Belíssima, Belíssima tene tudu produtu di nhos laba pitada, kel-li ta bai pa mudjer, rapaz, di nu laba biroti, ok? Nhos dexa, nu, nu dexa di porkaria. Ê, Dani, farelu ka ten, ka dispisa nau, poi bo kantu, si bu ka laba, Katxu bu bu araganha bu é kuze ku ta atxa la é é ka arroz no é farelo ku ta atxa la nton é pa laba kumpra produto e otu kuza ok otu kuza ka nhos ben ku paiaiá txeu di laba ku agu ma dja nhos laba agu ka agu é bon agu ta faze parte ma ten sabon ke pa laba katxu ku el Ok eh minis txan aproveita en oi nha mano Edmilson li sin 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 medu minis kela Edmilson konxedu tanbe pa afro na palco minis djan txiga trabadju inda nha xefi ka txiga por isu ki nha ta linguara en senariu di trabadju ok nhos fika kabesa friu ami nten vida sin poi otu aki ka otu algen ki ka ta kurti nta dja sa bo ka ten vida bo e keli kela no fidjas da puta ami nten vida nta manxi nta trabadja nta manxi aki trabadju ka sta nta da otu spidenti mi mi era grandi spidenti anyways mi sta dretu obi li go e nhos ki ten tempu tanbe nu ta linguara un kuzinha poi bu ta divirti po. I ma nu ta divirti ao mesmu tempu ku verdadi. Minis, nha manu é Admilson Simedo, ki na se Instagram é Afro Afro Tatu. Nhos ba sigil, minis. Nhos ba sigil, pora. Nen se metadi di algen ki sta li ba sigi nha manu Admilson Simedo. Pamo ki N ta fla nhos ba sigil? Nha ga, nha brother é un gaju rei di responsável, é un profesional. Ok, na se trabadju i e ta faze pilotis di trabadju. Aki un algen ta faze pilota di trabadju, e merese suporti. Nton nhos bai txeka-l se pajina ki é Afro Tattoo na Instagram. Nhos bai da-l un sigidura la na Instagram, nhos like se video. Aka pô pô nhos, ami nta nta xinta li nta linguara ku nho, nta konta nhos parti, ma parti ma na diviti, ma ao mesmu tempu kuza seriu nhos ta ri, nta pidi un favor nhos ka ta faze-m pora. Nhos bai tanbe nhos apruveta, nhos ba sigi nha kanal di YouTube, xatisa nho. Ami kes live li é pa N fika N ta poi na nha kanal di YouTube pa mi N ta fika N ta fazi video disgrasiadus ta panha ta poi na YouTube ta ganha ku el ami N ta fika li fobadu ta ranja so indimigus oki N linguara bu intende nau man pelo menu pa N ganha un kuza ku el ki dia ki indimigu da na ku N ta tene dinheru pelo menu di ba konpu boka ses N ka denti pa N ganha dinheru di konpu denti ago N ta fika N ta linguara. Nhos ka ta sigi nha kanal di YouTube. Ami N ka ta fai nun dinheru ku el. Óki N kebradu denti, N ka ten nun dinheru pa ma konpu denti. Kel abo ki ta trabadja ku el, bu ka ma badiu di fora Gomez é mutu mansu dimas. Inda inda fidjas da mai ta panha nha video ta poi na YouTube ta ganha ku el, ami N ta fika li boka na txon. Dios. Ah. Mininu nhos txoman Celi di Belíssima. Pois Celi di Belíssima ten ki ta pagan. Si ka pagan pa publicidade ki N da-l oji, pois. Mininu nhos aproveita nhos bai. Ok nhos bai la na Celi, fla Celi, é Jailson ki mandan li, ok? Jailson fla mo ten kuza ki ta laba pitada, mo ten kuza ki ta laba biroti i ki ta fika fresku. É ka minis, Aki nho, kel produtu e ten un txeru, un kuzinha ka ka forti like mal, ma e ten un txerinhu. Ora ki nho laba go ki nho tra pintia ku kel produtu, nho panha go kel kuza di laba katxu. Kel é un kombinason perfeitu sima aros ku ku to fijon ku tosinhu minis. Ok? Ah, ô broda, ô ô ô Malice, manda-m fotu di kes produtu la pa N mostra broda li ki kre sabe. Minis, Kel produtu, kel ki bu ta tra pentenhu ku el, ku kel ki ta laba tutuxa ku katxu di obu, é sima fijon ku tosinhu. Es es ta bai perfeitu, pamodi ó ku poi kel kuza, produtu, ku bu ki bu tra pentenhu, dipos bu ta poi kel ki ta laba pa tra bu sabe, ten un kes txerinhu, é un produtu, minina, é kuza ki ta podu kimiku kuza, ma el ta tra pentenhu na nota. Olha, N ka ta mostra nhos ma mi nha pentenhu katxu sta finu oji, minis. Na, bon, ami kela N ka sabe, poi mi sabon di bara N toma banhu ku el, N ka ta intendeba kes kuza la tantu. Um, mininu, nhos txoma Xikinhu benfikista. Oh, TikTok sa paga. Minis, pa N ba TikTok, pa nhos ba sigi na TikTok tanbe. Saltu ten, nu ta mandau dinheru pa denti, ka bu preokupa. Ya, ok, ma é TikTok. Minis, odja, N oia ma nha amiga sta pa li. Minis, Paulita, xa mostra nhos fotu pa el. Paulita go, N kurti se trabadju go. Por akazu é un algen ki nu konxe? Oh, gosi ki N lembra, minis, publisidadi pa mi. N ata meste un algen na Purtugal, un algen dretu pa da un mural. Minis, N sa ta meste dos, un, dos a un. Parse-m dos termu di responsabilidadi. Minis, nhos djuda-m tanbe. Ami N ta labanta, N ta divirti, nhos nu ta da pa dor. Dos termu di responsabilidadi. Un é pa nha irmon, kel otu é pa más un algen. Pur favor, minis, nhos djuda-m. Kenha ki sta na Purtugal ki pode djuda-m ku un termu? Ten mé pesoas ki kustuma djudaba mi, má nha irmon ka konsigiba markason. Kel termu kaba pa kaduka, N ta fla nhos ka, N ka sa xinti dretu, N torna ba pidi-l, bu sa intende, fika ta pidi kel omemu algen, e da-m bon mural kantu N poi na Facebook. Nton, minis di Purtugal, si sta algun algen li ki ta sta na Purtugal, algun algen ki ta sta na Purtugal ki pode da-m mural ku ku un termu di responsabilidadi pa nha irmon, desdi ja N ta agradese, minis. Ma e Algen ki sta sériu ki krê djuda-m, ka algen ki ta fla-m sin, dipôs abo. Poi, nha irmon konsigi markason onti di noti pa dia 18 li, mininu. N sta meste ku urjénsia, ok? Minis, ku urjénsia, nhos djuda-m la, pur favor. Djobe un termu. Minis, tanbê oji é dia das mulheres. Minis, nhos txoma-m Xikinhu. Undi ki Xikinhu sta? Xikinhu benfikista, undi é, mos? Minis dja fala nhos di pizza 24 tanbe ka nhos skese nhos ba visita pizza 24 e ta fika na 301 na Adams Street oki nhos txiga la nhos fla ma é Jailson di Salto ki manda nhos nhos ba sprimenta ses kumida minis ami nha favoritu kuza na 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 pizza 24 é un anburga ma é ka anburga ki ta ben tudu fetu é ses karni ki minina ta ben panha ta trempa di se jetu ta faze. Ya é termu ma e ta pidi un responsabilidadi di kaza ma kel algen li ka ta pô kaza ma é so termu ki mesti um, é so ma li si manda-m fotu kel produtu minina Daisy brother ki konsigi markason onti so onti e konsigi 7 markason ma é ora ki torna abri N podi tenta poi en kontatu ku el ma e ta kobra ma e ka ta kobra konparandu ku txeu algen ki sa pidi 100 senti tal kontu ma e ta e ta pidi un presu suavi si Mininu, nhos txoma-m Xikinhu la. Kuze, gosi N sta toma si kre kadukadu. Gosi N sa ta toma si kre kadukadu. Nton é pa mi N txeka nton kes termu nton. Da N fala, Na. Gracinda, É ka falta di dinheru ma N ka sa paga nau. Ku tudu favor ki N ta faze, N sabe ma ten algen tanbe ki ta da-m mural ku termu. Zé, ami dja N dada termu, te parse algen ki da-m, N ba oferese algen i N fla-s klaru, es da. Bu sa intende? É ka falta di 200 eru pa paga nau. Kel-la é ka prubléma nau. Nen si mi N ka tene pa N paga, nha mai ta paga, ma kel-la N ka sa paga nau. N sabe ma ta parse algen tanbe ki ta djuda-m. Minis festa love Santanton na Roterdon 21 di setenbru Gisilene Forte ki fla Minis nunka N ba Santanton ma N ten gana di ba Santanton un dia Deus ta leba-m la é un kau mesmu bunitu i tanbe ten un otel ki txoma Green un kuza si ki ta fika riba di un rotxa dipos ten un pisina ki dipos bu ta la dentu di mar dja N odjaba kila ma inda omi onti nu sta papia ami ku un brother ki ta faze plumbing li na nha trabadju N sta meste pa bu poi en kontatu ku el kontatu ku kenha ya N ta da nhos spirienta poi en kontatu Am, meste algen pa faze nha irma agendamentu. Anisa, N ta da-u fala ku broda, so e atxa oportunidadi ta faze-u. I, minis, kenha más ki nu ka da publisidadi? Meste algen pa faze-u. Minis, nhos lenbra-m kenha más? Nu apruveta nu da publisidadi, dipôs nu ta finda stória di Davy ku Tranka Fulha. Nton, minis, nhos txoma-m Seli di Benfikista. Grasinda, Grasinda, dja bu obi-m oji. I, Seli, Seli di Belísima, nhos txoma-m Xikinhu Benfikista. Ok, kenha ki nu fala del? Dja nu fala di nha manu Tony. Arosel, ki más o ménus ta fla nhos ki ta ben di karu, un pilota di broda mesmu, pilota di ser umanu, el ku se mudjer propi, algen umildi, na nha spiriensia, spetakular. Ami N gosta des komu propi pesoa, nen ka poi di nogósiu no. Es é un algen nice propi. Nha spiriensia, N ta fla ka, mi nha spiriensia pesoal, es é un algen sensasional. N ta fla nhos ka, ka es ta ben di karu la ku bo milha, karu nice, bu sa intendi, i si tiveram kualker prublema, you know, es ta djudau rezolve, ok? É un algen rei di umildi. Dipôs dja N fala nhos di nha manu tanbe, Di Pina Credit Solution ki Artur di Pina na Facebook Minis Artur di Pina ta konpu kreditu nhos da spirienti nhos ba konpu nhos kreditu ku Artur Artur é pilota di gaju tanbe umildi kanpion kenha mas ki N papia nhos del N papia nhos di Pizza 24 ki é di 2 kabuverdianu. Vos, minis, mi ki korta nhos vou pensa na tilifoni. Minis, brother ki N sa ta fala nhos el, nhos sema N ka ten konprimiti nhos. É un brother spetakular, é un brother ki N ta kunfia na el. Ami é faze agendamentu nha nha irmon, ma alen di kel, é un brother ki N konxe ha muitu tenpu, é un argen spetakular. Nton mi N ka sa kuma, ma si algen ki N poi nhos en kontatu, faze nhos agendamentu, nhos ben merde, nton mi ki ta intxi nhos kadera. Primeru nhos ten, ami nu ten ki ten mo ki nu ta fai pamodi Ninhun ka pode fika mal pa nhos pensa ma nhos ta ben ingana-l nau, ô ma nhos ta ben ingana-l nau. El e ta buska faze un agendamentu, é algen dretu, si e konsigi, e konsigi. Tanbe nhos lenbra ma el é ka Jezus Kristu, el ka ta faze milagri, ok? El ka ta faze milagri, má sin, el sabe faze, dja el faze, el ten truki manera ki el ta faze, ok? Agora, el ten faze nhos agendamentu, má ka nhos da-l pa dodu. Elizabeth Ferreira fla, Marcela di Mi, Jason di Salto, Marce, Marcela e Deliciazeiros di Bete Salgado, bolo e cesto. Minis, Elizabeth ta faze bolo e cesto uh, lá na Marcela, nhos entra em contato com el se nhos ten interesse, ok? Dja mandou mensagem. Ok, Adelcia di Pina, campeão. Tanbe se ngananu nu ta botau. No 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 Melanie e ka ta ngana nho mo ke se ba ngana nhos mi ki ta pol na redi sosial mi ki ta expoi el mi me ki ta kobal ma mi minis ami nka ta fazi kela nau poi mi nka kre ben fika mal e klaru ki alves npodi poi algen ami si npoi en kontatu ku un algen ki n'atxa me nta flau klau ali ami nsa dau se kontatu po trata bo asuntu ma nka ten nada aver ma nes kazu li ael nta kridita nel nta poi nha mo na lumi pa el bu sa intende. É gaju di kunfiansa, você entende? Nhos pode sta avontadi, você entende? Por isu nu ten un amor ki nu ta faze kel-li, ki dinheru ta fika ku mi. Ken, si ki nu ta faze agendamentu, pa ningen ka fika mal. Ken ki kre agendamentu ta da dinheru na mô. É si ki ta ben kontise. Óra ki nhos da dinheru na mô. El ta el ta faze agendamentu. Ora ki el konsigi, N ta paga. Si el ka konsigi, nhos ten nhos dinheru di volta, minis. Si nhos kre, é si. Asi dja, pa ivita ki ninhun ladu ka ta fika mal. N ta konsigi da-m kontatu di kel algen ki faze bu irmon ajenda? Ya, Ruti, N ta ben N ta ben poi nhos en kontatu, mas asi ma el fika na meiu, poi mi ya, ami un N ka gosta propi, você ntende? N ten nhas irman, N ka gosta. Dipos mi N ka kre ben fika mal. Ka nhos sai, mi N ta sta na redi sosial, N ta manxe, N ta manda boka algen ta faze un kuza ki ka sta koretu, N ka sa ben faze kila pa N fika mal tanbe. Nton kuzê ki ta kaba pa kontise minis é kela. Kuzê más? Ah, mas, más un bês, nhos ten ki ta da dinheru dentu mô pa N sigura ki si agendamentu ka da, N ta divolve nhos dinheru, má si da, pa N pode paga-l. Bu sta intende? Nau, mi N ka ta manda-u mensaji, Tavares, Tavares, bo ki ta manda mensaji. Sta intende kuzê N sta fla-u? Ku tudu umildadi, ka poi la. Bo ki ta manda mensaji, manda mensaji. Nhos manda mensaji, fla Jailson, tudu dretu, nha nomi é tal tal, meste agendamentu. Ma obi li, ku tudu ruspetu, mi N kre tudu algen ki kre viaja pa viaja. Ma si bu ka ten dinheru di paga agendamentu, ka bu enxati nha kabesa, poi mi N ka ta faze agendamentu. Ami N ta da publisidadi di grasa, ma Jailson ka ta faze milagri. É algen ki ta faze agendamentu ki ta kobra. Nton nhos obi dretu kel-li, asi pa ka Jailson, ami N ka ten dinheru, N ka ta meste agendamentu djuda-m. Nau, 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 nau. Jailson ka ta faze agendamentu, Jailson ka Jesus Kristu na kel kazu li, Jailson ka ta faze milagri. Ok? Jailson ka ta faze milagri. Ami algen ki ta faze agendamentu, N ta poi nhos na connection, nhos ta intrega dinheru na mo, e ta faze agendamentu, ora ki agendamentu sta, N ta paga-l, ki si ka sta, N da nhos dinheru pa tras. Da-m publisidadi. Desi Duarte. Minis, Desi Duarte fla, da-m publisidadi. Pájina na Instagram del, na kuzinha di dosis i salgadus. Na ku, di Instagram é na kuzinha di dosis i salgadus. Kuzê ki el ta faze? I pa simana N ten intrega pa Lisboa pesoal nhos sigi na pájina. Nton minis, pa simana ki ta ben e ten intrega pa Lisboa, nhos entra en kontatu ku el, nhos ki sta na Lisboa ki kre pa e leba nhos nhos kuza. Ok, e Paulita ki nha ta ben. Paulita ki nha ta ben. Um, dja respondeu na mensaji, ok? Paulita, minis, xa mostra nhos pa Paulita N kurti, Paulita manda-m fotu di se trabadju. Minis, N kurti propi, pora. Xa mostra Nhos un dos fotu di trabadju di Paulita. Txeka kel doneti la. Pora mininu. Mininu nhos txeka kel doneti la. Ka ningen manda mensaji na Facebook pa ka parsi na na kuza. Mininu nhos txeka kel doneti fofu la sima di tera. Nhos txeka un meza ki Paulita ta fazi la. Minis kel é Paulita Monteiro. Ale la sinsin na Facebook. Nhos txeka kes kopu di xiki di korason. Anel di kuza dentu del. Nhos txeka kel anburga. Minis kel é trabadju di Paulita. Nhos txeka la. So bunitu ta dexau ku agu na boka. Nhos txeka la. Un meza di dikorason kel-li dja mostraba nhos. Nhos txeka otu li. Nhos ba ta txeka. Kel-li é so trabadju di Paulita mi. Nhos txeka un meza la. Bunitu, xiki da gaita. Ah, nhos txeka la. Nhos txeka la. Kel-li é so trabadju di Paulita. Tenpu sta poku, minis. Nu ten ki ta kóre. Kel-li é trabadju di Paulita, minis. So trabadju bunitu. Bunitu, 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 bunitu. Bunitu. Txeka la, minis. Xiki. Un bon kafé. Minis, abo kel-li. Minis, xa N fla nhos un kuza poi. Txeu bês, relason sa ta móre, inkluindu mi, nu ta da moléza. Minis, abo imajina. Moxa, ma si nha xefi se karu kai ben ki mi ka sa ta. Minis, nhos imajina, abo bu fazi un, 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 un sestu di kel-li, ok? Un sestu di kel-li, un pikiniki. Ben bu fla, Paulita, oi, oji N kre fazi nha mudjer un surprezinha, pa é un mudjer ki bali, el ta kuida di nos mininu, el ta kuida di kaza, el ta kuida di mi, nu ta trabadja, é un mudjer sensasional. Sinplimenti N kre mostra-l un, un jestu di, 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 di karinhu pa tudu ki el ta faze-m. Faze un pikiniki li, se fla, Paulita, N kre pa bu faze un pikiniki li na nha varanda, nha mudjer ba trabadja ben djuda-m kontrola. N kre faze un pikiniki la na bera di mar, na un kau suavi, ku ondas di mar ta bati na pedra o ta bati na areia. La na areia, da un presu. Minis, di vez en kuandu, faze un jestu pa pesoas inportanti na nos vida bali pena, minis. Bali pena. Nhos dexa di nu ta fika so ta preokupa ku dinheru, so ku sapatu bazofu, so ku karu bazofu, nu ka ta lenbra di faze un jestu di vez en kuandu pa algen ki nu kre txeu na nos vida, spesialmenti nos mudjer, mai di nos fidju, mudjer ki ta kuidanu di kaza, poi maioria nu sabe mudjer ki ta faze kela, nu nu ten ki ser sinseru, ka nu ben ser pasiru, ki ta ki ta kuidanu di mininu, ki ta linpanu kaza, di vez en kuandu faze kes tipu di mimu la é inportanti. I i alvês bu ta atxa, no, mi sen paga tudu kel dinheru li pa algen ba faze-m kel un kuzinha la. No, nhos é kantu ténpu ki ta toma pa e laba, pa e kunpra, pa e pika, pa e bai pa e faze un kau. Si kre bu paga un un duzentus eru, pur izénplu, pa kel-li. So kel-la, ku un vinhu, ku un ku un lansol la na bera di mar, mostra bu mudjer mo ku ta apresia-l, mo ki bu é gratu a el. Nu dexa di txipéza, minis, ok? Nton nhos entra en kontatu ku Paulita Monteiro, ok? Um, kenha más ki N ka da publisidadi? Kenha más ki meste publisidadi? Dipôs nu ten tirmina stória di tranka fulha ku ku Dave. Mas un algen dja manda-m fotu na privadu. Nha amiga, doneti di bo li sa parse sai, ma di Paulita sa dikoradu más bunitu. Ma di bo tanbe sa parse sai, fofu, sima N gosta. Minis kel-li é di Elizabete Ferreira, nhos txeka Sironete, pera go mostra nhos bolu. Di ta di Paulita sta más bunitu pamodi el tene kel kel koku tudu ridor del, el ten un imajen bunitu. Kel-li tanbe sta parse sabi tanbe, natural sabi. Kel-li é di Elizabete Ferreira. Elizabete, ko komenta pa es oia bo é kenha. Ago xa mostra nhos di Elizabete go tanbe. Minis, nhos oia trabadju di Elizabete li. Nhos é forti kuza bunitu di oi. Txeka kes bolu la. Txeka kel bolu li, txeka li. Uu, imajina un kuza bunitu. Oli, kel-li e ka fla feliz aniversáriu, e ka fla parabéns pa anus di kazamentu, e fla gratidão. Kel-li sinplimenti un jestu bunitu, bunitu pa un algen. Nhos ba ta txeka li, kel-li é botu, bolu di Elizabeth Ferreira. Pilon di mudjer, txeka la. Mora pa dia di mudjer bu faze menba un bolu di kel-la. Ok? Oh, txeka li, algen ki é fan di Rihanna, txeka la, minis. Mo ki fi. Minina Elizabeth abo é bruta propi mina. Minis nhos txeka li kel Elizabeth Ferreira Elizabeth nhos nu ta sta go pa nu ka ta dibinha minina ok mi minis sestu di mi nhos oia mais ou menos um exemplo li e começa del txeka um sestu mo ki sta la so ku kuzas riku fofu li imagina agora ke pol kel plástico arredor pe rodijal mo ki ta fika bunitu la nhos oia li Kel-li ne ka pô na sestu, má izénplu di kuza ku pô na pode pô na pô na sestu. Você entende? Ah, kuzê más ki nu ka pâpia del, minis? Ok, dja sta bon. Krê nu ben termina nos live ku linguada sobri Dave ku Tranka Fulha. Nton dja sta bon di publisidadi, minis. Nton, minis, é kel-la. Voltando a kuza tanbê ki é rei di inportanti, ka nhos fla seli ku seli ku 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 pisa Tony Fó pa pa ganha dinheru pa oji. Publisidadi ten ki ta paga. Obi li. E é o seguinte, meninas. Meninas, eu ta sta na Marcela Elizabeth Ferreira, aquele que mostra nhos li. Xa mostra nhos mais um vez, licença. Ok. Elizabeth Ferreira, eu ta sta na Marcela, ok, meninas? Nhos txeka lá. Só coisa chique. Mo menina ali é brabo, pop, porra. Menina, bo é bom sim. Menina, chefia bem hora de trabalho, goia, má trabalha. Já, já está onde linguara. E, coisa mais N ta fla nha, Si ami, nton kuzê ki N sa ta fla? Rezumindu i konkluindu sobri kes asuntu la, N ta atxa ma Dave konporta mal. Si ka for marketing, Dave bu konporta rei di mal i tranka txiga na bo, kunfia na bo na momentu más difísil na se vida. E akridita ma bo é un algen ki, alén di algen ki nhos trabadja djuntu, e kunfia na bo kómu un ser umanu, alén di manager. I bo, nhos tudu dos nhos kume. I N ta akridita te ma bo bu kume más sábi ki tranka. I dipôs N ta obi-u ta tenta da-l ramoki ingratidon. Ya, ten algen ki é ingratu sin, ma si ben fla-l é ingratu pamodi el ka krê kontinua ta trabadja ku bo, el é ka obrigadu. Si nhos ten un kontratu, kontratu dja termina, el krê ba sigi se vida, xa el ba sigi se vida. Ai, el ka ten ki ta fika prindadu na bu kadera tudu ténpu, nau. Ai, el pode sigi se vida. Si el gana ba Fransa, ki el ka krê fika na Kau Verdi, na Purtugal, el ten tudu kel direitu la. Abo ka ta manda nel kuzê ki el ta faze. Nhos é kolégas di trabadju. Anhos é manager ku un N ka sai mo ki bu kre txomal, ok, ku un artista. Dexa rapazinhu vive, dexa rapazinhu vive. Ago tranka, si kel asuntu é sériu, un oiu ta fla ma bu sa ta pensa na faze asnera. Tranka, kel-li é diretamenti pa bo. Tranka, na vida, nos tudu ta pasa pa momentus difísil. Ami dja N pasa, abo bu ta pasa. Aves nu ta pasa pa momentu difísil pur kauza di kuzas ki nos mesmu nu ta kaba pa faze. Aves nu ta pasa pa momentus difísil pamodi kuzas ki algen ta faze-nu. Nu sta na un mundu inperfeitu, un mundu ki txeu kuzas mal ta kontise. Ka bu dizanima nunka pamodi dja bu pasa pa un momentu difísil. Oja li, sabor, kel gostu di ten un vitória dipôs di un momentu difísil é sábi. Ami, pur izénplu, N ta da-u izénplu. Moda bo, bo bu ten izénplu na bo, ma xa N da-u di mi. Ô xa N uza ô bo, N ka meste ba lonji. Tranka, odja bo rapazinhu di undi ki ben, pobri, koitadu, boka na txon, la di ladera di Safende ô undi ki bu ta fla. Oji bo é rapazinhu ki sta dentu Fransa. Bo é rapazinhu ki na momentu, mesmu ki foi un poku periudu di tenpu, bu fazi susesu, tudu algen tranka tranka, kriansas, tudu algen na bu kadera, mesmu ku resebe txeu kritika, mesmu ki txeu algen ka apoiau, pamodi yes, ka komu algen bo é bon algen, mas otu ka kurti muzika, inkluindu mi na kes primeru muzika ku fazi. Ma odja oportunidadi ki Deus dau di djuda bu familia. Odja un odja un kuza mas simplis talvez ki pa bo gosi li e pamodi ora ki kel fama, kel momentu, kel dinheru txiga bu ka ta liga. Imajina ki dia ki bo tranka bu ta pensaba na ten un karta konduson pur izemplu, ma oji dja bu ten kela. Ki dia ku ta fla ma bo Fransa, ma bo panki i panki me i tranka ta munta avion ta bai Purtugal, ta bai Fransa, ta ben Merka, ta ben dexou. Bo pa i i tranka un algen ki tudu algen ta poi la ta idealiza. Xa-m fla si, pai, bo kantu ki ti bu sai na bu momentu, tudu algen doda ku bo. So it's ok brother. I otu kuza, nu sta na un mundu inperfeitu, fadjas ta ten di di tudu ladu. Algen más pertu bo ta fadja-u. Ma nu ten ki ta sabe raise above, nu ten ki ta sabe subi en sima di kel-la, di kel momentu difísil. Ok? I si un kualker momentu bu pensa na faze algu mal na sériu, pensa na bu família, pensa na bu mai. Bu ta imajina morti, algen ku gana vive, anos ku gana faze asnera. Ô di pur izénplu, talvês si mi N ka sabe kel nera bo ka diskreve, ma N obi bu fla ma bu ten gana faze asnera pamodi txeu kuza ki ka ta kontise. Imajina si for ke pa faze pa bu mai di fidju, bu ka pode faze kel-la. Imajina un mudjer ki da un fidju, sikrê el ka perfeitu, sikrê el ten se eru, dja bu ben, dja bu konxe, dja nhos ranja, tudu relason na komésu é bunitu. Dipôs dja ben, dja el fadja-u, dja el mostra-u ma é un algen ki talvês nhos ka debe sta djuntu. Ka ba faze-l mal. Pamodi ku faze mal, bu ka sta faze sô el mal, bu sta faze bu fidju mal, bu sta faze abo mal, bu sta faze pesoas aredor mal. I dipôs, imajina si bu é go pé bu kabésa ku krê faze mal. Koitadu kel mininu ki bu poi na mundu ki ka pidiu ben mundu ki dja bu afeita. Imajina bu mai ta bai intera un fidju pamodi sinplimenti dja kansa ku kuzas di mundu? Nau rapazinhu! Pora mo, nos nu tranka katxupa seku na kaminhu, nos nu ten ki ta finka pe, ka inporta kuze ki vida traze-u, poi na kabesa, ok, N sa pasa pa kel momentu li difisil, ma N ta vense, N ta luta, N ta vense. Ami dja N pasaba la, dja N sai di la, gosi N ka ta vense. Kel kuza li, si ka for marketing, kuze ki sa ta pasa é di momentu, dos dia tudu algen ta skese. Agora, si bo ku bu minina, nhos ka sa ta ten un bon komunikason, Ninhun relason é ka perfeitu, óki N ta fla bon kumunikason é ki skuza dja piora, pamodi falta di komunikason ta kaba ta kaba pa afeta relason, nhos ta dizintende tudu kela, má kela ta kontise, el é ka úniku mudjer di mundu, bo é ka últimu ómi di mundu, i so ken si nhos ka da. Ten munti mininas ki ta tinha gana di fika ku tranka, si bu sta dodu nel pamodi el ten bon dibaxu, si el ta da un bon mamada, é so ke bu ta atxa otu mudjer ki nhos ta faze kela, bu ta atxa otu mudjer ki pode tratau más midjor, el ta atxa un ómi ki pode tratal más midjor. É ka fin di mundu tranka Manti kabesa friu Ka bu reza pai nosu Mi N ka ta krita na kel ave maria pai nosu kuzas di igreja Ma mi N ta krita si na fala ku Deus Xinta si bu fla Deus nhu nhu da-m forsa Nhu kunpanha-m ka nhu dexa-m kai na merda I lenbra na bu mininu Panha un fotu Poi na undi ki for Na bu kapa di tilifoni Poi na ekran di bu tilifoni Mi pur izénplu un di nhas fidju N ten na kel tilifoni li Óra ki N odja si Dipôs ki N odja kel surizu la E ta traze-m alegria, e ta da-u kel un ánimu. Bu sa intende? Poi di repenti, N ta skese, N ta bai tilifoni sinplismenti pa N faze kuza. Nton é kel-la. Faze tudu kel-la ki ta djuda-u. Ago, é un poku sitafu, má ranja un algen di kunfiansa. Ranja un algen di kunfiansa ki bu ta fala ku el, ki ta obi-bu. Mas tanbê, ka ranja algen ki sinplismenti pamodi e krê fika na bon ladu di bo ta fla, Ya, tranka, bu ten razon. Nau, nau, nau. Ranja algen ki ta da-u bon konsedju, ki ta fla, Tranka, Nau, el, kel-li N atxa ma faze mal ku bu minina. Tranka, N atxa ma bu ka debia fazeba kel-li. Un algen ki ka ta ben apoia-u pamodi bo é tranka, pamodi bo, bo bu ta kanta, bo é konxedu. Pamodi txeu algen ta konfundi fama. Bu ta ten dos momentu di fama, tudu algen krê sta na bu kadera, ta kel-li, kel-la. Má na verdadi, maioria di es ka inporta ku bo. Bu sta intende? Má N ta dizeja-u susésu na bu vida. N ta spera ma kel-la ka foi marketing, pois si foi marketing, óra ki nhos konfirma ma é marketing, N sa ben koba-u. N sa ben foka sô na koba-u. Má si é ka marketing, di fundu nha korason, di fundu korason, brother, xa-m fla-u si, ka mi más grandi ki bo. Tudu di bon na bu vida. I man, ka bu pensa nada negativu, pa más kuzas sta difísil luta. Minis, dja mi N trabadju pamodi nha xéfi dja sta, xa-m apruveta pa mostra nhos lisension. Ok trabalho ki nu ta fazi nhos txeka la so nhos danu fala tambe hoje nu sta na tra fazi na um projeto e ka fitxa porta fitxa porta ok nhos oia numero telefone la nhos tra nhos txoma nu ta entra em contato ku nhos nu ta fazi nha nhos trabadju mas tempo dja da homi dja ben n ten ki ben trabadja pa n ben ganha dola xa n poi nha luneta li sin sin n ta dize nhos um bom dia bom dia pa panki ami pa tranka e bom dia pa tudo alguém ki sa ta pasa momentos difícil Ka nhos dizisti, nhos ba ta luta y pamodi dias milhoris sima kel muzika ta fla, sta pa ben, ok? Dipos nu pode linguara mas otu ora, ok minis? Nu ta linguara otu ora y, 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 y tranka tudu di bon y si kuzas ki, ki nhos ta fala si ka marketing, é ka bo ki é traidor, é Dave ki é traidor, Dave ki é bon Palerma y Dave, si for marketing, si kre N ta txomau Palerma, poi kela nhos ka debia fazia, ma tranka, si for marketing tranka mas Palerma ki bo. Mas tranka, si ka for, ka bu toma kes palavra ki N fla-u a mal. Djobe, pamodi di verdadi N xinti pena bo, N ta spera ki si for verdadi N ka kre po po faze nada mal pa bu kabesa, nen pa bu mudjer. I ya, i si ka sa ta da kada un pa se ladu. Minis, txau, abrasu. Bon.